Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Para muhibbin rahimakumullah. Warruju' ilallah fil ibtida hisnun hasin lil ikhlas. Fakullu man amila billah fahuwa lillah wala aksa. Wal farqu bainal amali billah wal amali lillah kal farqi bainaz zahab wal fiddah. Kembali kepada Allah pada permulaan. Kita misalnya handak basadakah. Sebelum kita basadakah itu kita ingat, bismillah, aku bersadakah ini dengan nama Allah. Aku bersadakah ini dengan daya upaya Allah. Aku bersadakah ini dengan daya dan upaya Allah. Keluarkan sadakah, bagi. Nah, itu merupakan benteng yang kuat untuk ikhlas. Pasti sadakah itu ikhlas. Kenapa? Karena inya kada merasa beramal. Karena inya merasa berbuat itu daya upaya Allah. Pasti ikhlas. Nah, nang kada ikhlas ni urang nang merasa inya nang basadakah nitu. Nah, inya nang menyumbang ini, inya nang membantu ini, inya nang mahambur duit sagan ini. Itu nang mau ria. Itu nang mau merasa bejasa lawan urang. Man ngarannya dalam bahasa agama. Bila kita merasa berjasa kepada orang yang kita bari, orang yang kita bantu, bila kita merasa bahwa dengan daya dan upaya kita, kita bisa membantu, itu tanda tidak ikhlas ibadah kita. Nah, jadi bila kita bersadakah, kita hendak memperbuat amal kebaikan, kita ingat sebelumnya itu bahwa aku bisa beramal kebaikan ini dengan daya upaya Allah, bukan dengan diriku. Maka itu pasti ikhlas. Pasti ikhlas. Fakullu man amila billah fahuwa lillah. Setiap orang yang berbuat dengan ingat daya upaya Allah, maka pasti amalnya itu lillah, pasti ikhlas. Pasti ikhlas. Wala aksa, tidak sebaliknya. Kada sebaliknya. Sebaliknya kayak apa? Orang tu nang baamal merasa dirinya sendiri nang baamal. Walaupun ujarnya lillahi ta'ala, tatap inya kada ikhlas jua. Kan kita rancak kayak itu, bersedekah, saja aku mengeluarkan jakat, ini, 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 karena Allah Ta'ala. Tapi kada ingat lawan Tuhan, kita kawa bersedekah ni, kenapa? Kita dapat harta ni kayak apa? Nah, kita bisa mengeluarkan jakat ni daya upaya siapa? Nah, bila kita merasa itu aku saurangan, walaupun lillahi ta'ala, nah, kada kaya billah jua. Kita puasa, puasa isuk hari karena Allah Ta'ala. Nah, itu bisa ikhlas, bisa kada. Tetapi kalau dia berpuasa itu merasakan bahwa dia besok berpuasa dengan daya dan upaya Allah, atau bahasa lain dengan pertolongan Allah, nah, maka itu sudah pasti akan lillahi ta'ala. Sudah pasti akan lillahi ta'ala. Wal farqu bainal amal billah wal amal lillah kal farqi bainaz zahab wal fiddah. Perbedaan antara orang yang beramal, tetapi sebelum beramal dia ingat bahwa dia bisa beramal karena pertolongan Allah, lawan orang nang baamal kada demikian, hanya lillahi ta'ala aja, perbedaannya sama antara emas dan perak. Inya ni baamal marasa dirinya saurang, sembahyang marasa dirinya saurang, basadakah marasa dirinya saurang, walaupun jarnya lillahi ta'ala. Ikhlas jua, ada pahala jua. Tapi nang saikung ni inya baamal, baibadah, tapi inya merasa inya ini adalah ditolong Allah. Inya merasa daya upaya Allah. Nah, pahala yang didapatnya itu emas. Yang lillah ini adalah perak. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ini merupakan sesuatu pelajaran ilmu kepada kita bahwa dalam memulai sesuatu, apapun sesuatu itu, kita tawakuf sejenak, memandak satumat. Kita ingat dahulu bahwa kita melakukan perkara ini adalah dengan nama Allah, dengan kekuatan Allah, dengan pertolongan Allah. Nah, hanyar jalan meurus perkara itu, pasti akan mendapat akhir yang terpuji, akibat yang baik. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.